sa DCGB, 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 DCGB. Merry Christmas po! Nagabot na, Ding. Naghalata, Ding. Nagabot na. Merry Christmas! Merry Christmas! Madali na, Ding. Ano? Madali na. Okay. Ano pa man? 20, anong pizza niya? 25 na. Ay, salbatana. Sarong bulan na sana pala. Ano? Ha? 1 month to go. Ha? 1 month na lang. Mga tugang Pasko na. Tabi ni Sir Ben Senata. Bato. Oh, salbatanang pangyayari sa Maoraronado. Ano ba yan? Salbatanang dila ini. Oh. Exercise. Good morning. Waking up to see another day is a blessing. Don't take it for granted. Make it count and be happy that you are alive. Yan. Sabi po yan ni Sir Ben Senita, mga tugang pinarward sa tuya ngunya na pag-aaga. Good morning, Tabi, Sir Ben. Kumusta po ang mga taga Forbes Academy? Good morning, Tabi. Hali sa Sirach, chapter 5. Tama, di ba? Verses 7 to 9. Kung nakikipagkatuod ka, di ka maghidali sa pagtiwala sa iya. Baloon mo na kung pwede siyang mapagkatiwalaan. Huli, taigwanin katuod na katuod mo, sabi ka nagkikinabang siya. Alaga, dahil siya kasurog kung ika nasa kasakitan. Igwamanin katuod na nagiging sarong kaiwal. Asin minabuyagyag kan sa indong pinagpasuhay, an magiging dahilan kang kasusupgan. Totoo yan. Paminsan, ang barkada mo man sana, minapasubo sa imo. Kay puhan, barkada mo man sana, istoryahe, nagmangno ka man ka, uto na sa ibong napurok, aram na sa buhay mo. Iyo magani, nagmangno ka man kayan. Kaya yun, aram na sa buong barangay, ang problema mo. Yan ang pagkasabi. Nihali duman sa kasuratan sa Sirach, sabi ni Pading Ray Romero. Thank you, Pading. Good morning. Iyo man sana mapasubo sa imo ang amigo mo. Iyo man sana mapasubo sa imo, tayo nagkakaaram kan sekreto mo. Nakasurat pala niyan, ano? Nakasurat pala niyan. Happy birthday kay Miss Eileen Nunez ng Barangay 15, Ilawod East, Legazpi City. May you have more birthdays to come from Atentos family ng Rawis. Thanks. God bless. Okay. Oy! Good morning, Tabi, sa mga birthday celebrators natin. Magandang morning. Good morning man, Tabi, sa mga newsroom din, mga radio station sa ngunyan. Good morning, Tabi, mga friends. Mga kapwa niya to, mga taga-broadcast na nakatutok sa mga oras na po sa tuya na programa. Good morning, Tabi, sa indo, mga amigo. Kasabay niya to sa technical department si Chief Technician Ramir Tanay, ang lalaking mga perang kompa, mga perang taon pa. Pagsala ini mga tugang sa Kristana ini. Sa Kristana ini, si Jing. Alright. Henry, ask ko lang po kung pwedeng maghingi ng bayad ang APIC employees para kabitan ng kuryente dito sa Mayawas. Kasi hanggang ngayon, wala pa po ilaw sa amin. Sabi nila kung ayaw daw kami kabitan, maglagay daw? Ay hindi po. Di po kaya nagkukuha ng APEC. Di po kaya nagigibo ang APEC. Iyo po. Pwede ko kabong mga arog kayan, di ireklamo po nindo. Time may fade. Di po kiarog kayan na ang mga linemen, Tabi. Reminds us of you. Ang mga linemen, Tabi,
Yung kausakan paghagadin lagay. Your Iyo. image is the Happy 12th birthday, Edward Angelo Luna. Good morning, Tabi. Happy birthday sa mama ko, si Meletro Brigado ng Pag-asa Daraga Albay. Uy! From Rofel Robrigado. Happy birthday po, Tita Milet Robrigado ng Pag-asa Daraga Albay. Happy birthday. Enjoy your birthday. November 25 ka pala na. If you wake up today, you are still breathing, you are blessed in its new day as well. Send him a word of gratitude. If you wake up today, you are still breathing, you are blessed and it's new day as well. Send him a word of gratitude. Yes. Magpasalamat ka ngaya, tanagi mata ka pa, ngunya na mga panahon. Advance happy birthday kay Ariel Apoli, November 25. Update ka lamang po tungkol sa kuryente sa Bakak. Ay sige po, tayo follow up ta ha. I-follow up ta tabi iyan na problema mo sa kuryente. Diyan po sa Bakak kay Albay. Good news! Para ni na ang Pasko. Bad news, mahalon ang barakalon sa saod. O, dahil sabi ko, kontrolado na ang mga barakalon taon yan. Dahil man baga, yung dan, ang barato na sa nabuyo, pati puti. Kaya happy for life, mga paraugbas. Ano daw kung barato barakalon sa world market? By the way, Henry M., sain makukuatabi ang world market? O dyan sa may Kapantawan po. Natusunta ka dyan na rin din. O dyan tabi sa may Kapantawan ang world market. Dyan ka magsaon. Alaga sa raon, mga iba-ibang tao. Happy birthday, Tito Jeff from Rob, Phil, and Jelly ng Baryada. Happy birthday po. Good morning, Tabi. Pakigreet Mrs. Violeta Bawas, avid listener mo from Barangay 30 Pig Kaliligaspi, always listening. Oy, ano nga pagkuan? Bawas ba to? Bawas? Tama ba ang pag-pronounce ta? Tabi. Good morning, Tabi, sa mga taga Pig Kaliligaspi City. Tama ba ang tama kayo dito? Ang ko na hata uliton ta daw. your image is Mga paradangog tatabi dyan sa Barangay Pigkali. Good morning, Tabi sa Indogabos. Good morning. the best. Salamat sa lineman na si Ruel Salimpadi, kan Apec 3rd District. Sa napailawan na an street St. Michael Parish, Kanuwas. Okay. Sige po. May tinext ka pa? Di ko nang una po basahon. Iya po, di ka muna po basahon. Kung kamo medyo may kwan, pwede po kamo na agibonin mga aksyon kontra dyan. Okay? Get Wilson sa tugang ko dyan sa Boragbis. Dudong Marmol. Ate Sally Magdaong. Oy! Ate Sally Magdaong ha. Salamat, Tabi, sa sarong box na noodles. Good morning, Tabi, sa imo. Ate Sally Magdaong. Okay, yun na muna. Ang satuya na mga birthday. 526 po sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Pahagada daw, Tabi, Padingmar. Lamang kan sa imong mga baretang maruluwas sa mga periodiko nasyonal. Ngunyan po kaldaw. Padingmar, good morning, Tabi. Go ahead. Good morning sa mga katubagan tabay, mga headlines ko niyan. Gobyerno dapat napakasugon ang disaster preparedness measures sigon sa sarong party list. Aha. Presyo ng mga karne asing gulayan sa Luzon, naglangkaw opisar kan ipinapotop na price freeze. DTI padagos ang pagpatanit, napapatawan din hanggang 2 billion pesos ang mapapatunayan na nagbayular. Oh. Jungle operators dapat na magsunod sa standard health protocol sigon sa Malacanang. Tapos na magrumul-umol sa Divisoria asin Baclaran ang mga para shopping para sa Christmas na nag-aging Sabado. Aha. Magadam dahil nakadesenyo para sa flood control sigon sa NIA. Mantang 7 leyes pang medikal kanasyon pinirmahan na ni Presidente Duterte. Dakulo na, no? Oo. Mhm. Pagtaonin pondo para sa MSMEs, pipaidali naman.
Alagad sa mga misis, presyo po ka mga Noche Buena products na nagbabago. Ah, Sabi talaga? kan DTI matapos na sayumahan kan ahensya, anihirit kan nagkapit ang mga manufacturers na magpa-aumento ng presyo ngunya na panahon. Kaniguan. Iya, kaya Pinagbago? mantinido. Ah, talaga? Okay. Okay, so far BP, yan ang mga mainit ngunyan. Pantang ang gabos na mga opisina palangkan DPWH. From central office down to the district offices, puro ini naka-half mask bilang pagrespeto duman sa mga nagkagaralanin ng pag-iriba sa Ifugao Province. Okay. Durantikan Bagyo. Iyo ano? Okay, headlines ko niyan. Alis sa news base, ina po si Martila. Good morning! Thank you, Paring Mal, sa mga headlines niya to sa Lado National. Okay. So, magandang mga balita na inyong narinig ngayong umaga. Dahil mga baretang mga kahindik-hindik at nagpapainit kan sa tuyang payo. Ding sarawayon na di. Ding sarawayon. Ding sarawayon. Ding sarawayon. Pero baka may magluwas. Bueno. Aha, sandali lang ha. So mga birthday celebrators natin, ngunyan pong alda, o sa mga nakatutok muna sa Facebook ha. Facebook muna tayo. Malu Liaser. Good morning po. Malu Liaser. Ito, si Eden Nolasco. Babati po sa mga taga-Baryada, kay Kuya Rab, Phil, kay Jelly, Ate Deard, at happy birthday Kuya Jeffrey. Diyan po sa Baryada, sabi-tabi ni Malo Liaser. Happy birthday! Yadni Legnakra. Good morning, tabi sa lalaking di... Ano ito? Inuumaga ko din eh. Kuno. Yeah. Samon, 3 days kami uumagahin ni Digna sa lo. Sa lo? Ano ito? Pagkala nga na pag-text mo. Kunutunta ka dyan na. Good morning. Pagibate po si Adonis Barzuela ng Barangay 6 Kamalig. Happy birthday po from good. May God shower you with more blessings in good health. Yan, ha? Meli Olikino. Merry Christmas everyone. Lely Karaan. Ang sabi ni Mayor Rosal, closed ang City Health Office till now. Bako itabi, totoo, open ang City Health Office. Gabos na employee sa CHO ay nag-report for work. Lalo na sa second floor kan office. Nakasara lang ang door, pero dumanon mo niya na aldaw pag obligasin na gabos na empleyado to report. Ayo po! Nag-text po si Mayor kay ni kasuhapon sa ko na ang gabos na padagos ang transaksyon tabi sa City Health Office. So sa ground floor tabi, ito so inot na linakdown. Madam Lily, totoo po yun yung pigtatara mo. Nagkasuhapon, baga kauron ta si Mayor sa programa Tangan Hapot. Nagapoda sa iya si Dr. Hiliego tungkol diyan sa bagay nan. Takadakol ka nagduduman sa City Health Office para magkuaki mga medical certificate. Medical certificates tabi. Kaya bukas po ang City Health Office para sa mga transaksyon kan sa tuya ng mga kababayan. Kung ano man po ang kinakaipuhan nindo. So sa baba lang, dito binukasan sa baba. Pero tabi, ang second floor, dahil man po nag-lockdown yan, ang linakdown po sa baba man sana, kan City Health Office. Diba? So sa baba, ang linakdown sa ground floor, kada man tabi, so nag-office, nag-check up kang inot, so frontliner, nag-positibo. Yeah po. Good morning sa Purok 4 Bagong Bayan, Daraga Albay, Emelina Lunana. Wilma Aguilar Montemayor, good morning tabi, have a nice day. Keep safe all. Yeah. Windsor, okay na to. Si Awi Kalamucha, good morning amigo. Mabuhay ka. Good morning tabi, listening from San Roque, Legazpi, Mayla Granadino. Cesar Balyon, good morning tabi sa imo, at saka the only person who deserve to be in your life are the one who trusts you with love, kindness, and respect. Sabi ni Kuya Awi Kalamutsa, ika na ang tunay migo. Good morning tabi sa imo ha. Mabuhay ka. Okay. Good morning tabi heriters.
NG Binyans, may God be with us all. Sabi ni Manay Elisa Fajardo. Okay. Yun po ang mga post natin sa Facebook Live. Paki-share na lang Paki-share na lang po kasatuyang Facebook. Kasatuyang mga kababayan. Buda sa DCGB Live app. Paki-download na lang. Yan po sa inyong mga cellphone para po sa mas makaskas as in the cool na mga listeners natin in the morning. 5:34 sa DCGB. Report, hali dyan sa luwas. Nasa linya po si Al Armario. Baring Al, good morning. Go ahead. Baring Al, go. Hello. Yes, go ahead. Yes. Mm. Good morning. Merry Christmas na pa din. Oo, yun na. Lipot na ang panahon. Mm. Bueno, pero abang maranian Pasko, karanian Disyembre, mas nagiging maingat mo niyan ang mga motorista, lalo ang mga tricycle, as in mga motor, digdi sa Legazpi City. Yan dahil sa pag-igpit sa kunyan kan mga public safety officers sa pangenot ni Rolly Esguerra dahil sa pag-implementar ninda kan tarong executive order number 28 series of 2020 na bigapod na patas na singil at driver. Yan parte sa kampanya takaning malikayan ang mga overcharging na kapag pasaway man ganibang driver ng tricycle. Kaya nagkakaigwasin din mga surprise inspection sa mga paradahan. As in, kung minsan nagkakaigwanin checkpoint takaning abangan ining may mga reklamo na tricycle driver base sa nakakabot man sa indang informasyon. Pero kayan, may iba pang mga violasyon. Kasabay na dyan ang mga motor na kadaklan o kaya di ba dyan, dahil ki lisensya. As in, dahil in restaurant motor, kung saan minarulusot. Pag-unahin na dahil ki checkpoint, pero ngan nagiging aktibo ang mga PSO sa iba-ibang surpresang lugar na abangan ining mga motorista na nagiging pasaway digdi sa Legazpi City. Yan pa rin ang bungkalas ka mga informasyon. Alay sa luwas, Al Armario, DCGB. Salamat pa rin Al. Mientras tanto, Jimmy, nasa linya. Maraming tapon mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga bungkaras man kan sa tuyang bareta halidigdi sa 3rd District, mapurol out na kota na ang mga electric cooperatives hali sa iba-ibang lugar. Tan nakagipang Nobyembre 21, sharing kan sa Milco 2, sa Milco 1, sa Milco, Norilco, Liyeco, Asinibaba. Kung sa nagresponde ini, mga ini, digdi sa 3rd District as in 1st District pagkatapos kan na uminaging sunod na makukusog na bagyo, nagkararapunggas particular 1st District, 3rd District mga poste, kable kan APEC. For medyo sa pakihoro ni Congressman Joey Salceda kan 2nd District, kung sa Durante kan Gobernador pa siya, makay ni ang diskarte para ma-restorar tulos ang mga destrosadong pasilidad kan APEC. Sabing ako man o dahil talaga kaya kan APEC ang marikas na restorasyon after bagyo, kung dahil na ma-responde na mga electric cooperatives na extender sundo Nobyembre 30 ang pagtinirkan mga dayong linemen kung saan dahil man nakasayumaan mga ini sa pakihoron kan congressman kan segundo distrito ini nakuha niya to sigon kay kagawad yun Bilyar kan sangguniang bayan kan Pulangi. Anhagad niya sa mga barangay na magtarabang-tabang na pag-abot sa clearing sa indang mga respektibong barangay habang iyon padigdian mga nagtatarabang sa pagsabing after November 30
bahala na an APEC kan mga natatana pang dahil na papailawan, particular sa mga secondary lines, Iyan ang pasilip magabat. sa mga barangays. Yun tabi, bibi. Maray nga nito na pakiuron ni Kong Joey. Yung ani, O tako na pakiuronan, halaoy ang panahon na kitang kuryente. Dakulaon na tabang ining mga kuan ini, ining mga Dakulaon na tabang? electric cooperatives na ini sa satuyang palibot na jaraon digdi. kung nag-roll out na ini ka November 21, pwede nga buton kita kay ni Kisiam-Siam. Oho. Oo. Akan nga Kung ningon yan yan, baga dakol pang mga areas sanday pang ilaw sa mga ano yan, mga lateral lines. Dakol pa. Dakol pa eh. Ilaw na sa mga sentro, niya sa mga sa barangay, sa upland, sa coastal. Paano na ito? Oo. Diyan tabi Jimmy sa 3rd district, anong mga mga munisipyoan day pang ilaw sa sentro? Dahil na, naubos Halos na ubos na naman. napailawan. Halos ubos naman. Na-energize na so natatada so libon pulanggi. Oho. Tayo na nga nini, pinadarahan ka na mga electric Oo. cooperatives na sa task force. Mhm. Kundi, may plaso ini, November Iyo, 30 iyo, naman iyo, sa ng iyo. sundo kayo ni. Kaya Buda, may so- sikreto digdi ko Mm. maparikas-rikas, Oo. lalo na sa mga barangay. Dangogunta si Gagawa John Villar kan Sangguniang Bayan kan Pulanggi. Oho. Sabi po kay itong nakaroon ko si engineer tapos itong foreman dapat po kay itong November 21 mahalin na po sila. Tapos na po ang kontrata nila dito po sa Pulangi pero po sa pakiuron po ni Congressman Joey Sardaseda. Suminagad po ng hanggang 30 si Congressman Joey Sardaseda. Tali po silang matapos ang gabos na gustong nahalin po na matawan kuryente po dito po sa mga Pulangi. Order is pa sa Oli po na iba pang kausan. Ito po ang pinadala ni Congressman Joey sa Albay po, Dakulan po, may mga portion po sa 1st District, 2nd District, saka po sa 3rd District. I see. So, tapos na pala nito yung Phoenix na yun, yun po. After that, hindi na mawawala si Jason. Topic na, kaya po sa mga barangay captain, gusto pong mapatitawan, mapatisin ang pag-ilaw sa mga puro barangay. Makiuron na po kita sa APEC na kung pwede, magtarabang-tabang na po kita. Kamo na po ang magkabit ng mga dapat paalog sa mga room, pag-alot, tapos po, nila po ang mga poste. Po sa likod substation na po lang. Kaya po mga available na mga poste dyan para po ilaag naman sa mga kinalat nindo. Tapos ang APEC na lang po, ang malagay ng mga primary line naman sa mga puro barangay. Disadvantage sila sa mga talagang yung panikis task force. Iyo po. Kaya nga po kami digis yung Sangguniang Bayan. Talaga po nakiuron kami kay Congressman Joey Sardaseda. Talaga pong dapat palawigin pa ang task force. Hindi po talaga tatalanan nun kung ang APEC lang po ang talagang tao sa mong servisyo. Hindi po sa Banwangan po lang. So, Ayun na yan, tabi, Bibi. Oho. Kaya na nasa barangay na dahil pa iabot kan supply kan kuryente, magsadiri na sinda na mag-clearing, tapos magpaisin na sa APEC, nangani sindang makabitan tulos. Yes. Oho. Tayo ni Sudos, November 30 man sana ini. Pagkatapos kayan, Wala. wala na kiting eh. Kanya-kanya na. Kanya-kanya na. Oho. Okay. Konsolasyon man digde sa mga nagtatrabaho, mga dayong linemen, naguuran man ang mga pinapadala ni Congressman Joey Salceda na mga pagkaon. Okay? Yan sa PPP, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Salamat po Kong Joey sa imong esfuerzos na ma-extender iyan ng mga linemen, buda mga iba-ibang mga electric cooperatives na yaon po sa probinsya Canalbay. Dakulaon na tabang yan, maski tulpirang aldaw yan, dakulaon tabing-tabang mga tugang sa tuya, tabing mga kababayan. Lowens Barcena, may bareta. Lowens, good morning Lowens. Yes, Ninong, good morning. Good morning sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, kun sa karsel. Ansarong 20 anyos na soltero tabi Bibi Henry dahil sa kaso nin pangahaba sa Zone 9, Barangay Bitano, Legazpi City, Kasudma. Basado sa police record digdi sa Legazpi City PNP, nabisto ang suspect na si Aaron Clotario Abunda, 20 anyos.
Warang agom na residente ka na sampitan ng lugar. Initabi pipi na restar kan mga elementos kan otoridad sa bisa kan mandamiento de aresto sa kasong pangahabas kan nakalihis na Oktubre 12 kaining taon na may 6,000 pesos na piyansang ipinagre-rekomendar para sa saiyang para mientras na libertad. Ang akusado nasa kustodiya ng Legazpi City Central Police para sa magkakanikong disposisyon. Okay, so yan Dabi BP so para mga dagdag na istorya alay dito sa Legazpi City PNP. Ako po si LBB. Tuloy-tuloy ang mga balita. Ange Galero, nasa linya. Ange, good morning, Ange. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta maugmaan sang gunian panlungsod ken Legazpi na nagko-komple na mga paratienda dyan sa Albay Public Market nin mga produktong agrikultural dahil sa napag-araman ni Konsehal Diego Obido ang pamayokan Committee on Agriculture patapos na siya maglibot-libot sa nasabing pampublikong o merkado publiko na daiman palan nin so far na nagbabayolar sa price freeze kan Department of Agriculture. Sigun sa iya siya nag-conducir nin inspeksyon sa Albay Public Market kaibahan si Market Administrator Mona Laison asin City Agriculture OIC Silanas kan kasuod na kung saan nag-igusinda ni random price monitoring sa mga prime as in basic commodities na pinag-isyuhan ng Department of Agriculture na isa irarom sa price freeze. Alagad sa iyang dahil niya pinaghuna pero siya naugman na ang mga paratienda dyan sa Albay Public Market nga nagkukompliman sa ipinagtalaan na presyo kan Department of Agriculture as in kung ilaladawan niya daw nga ni medyo hibabaan ibang presyo dyan. Sa ngunyan, ang pakiulay kan konsihal sa gabos paratienda sa Albay Public Market na ipadago sa naan siring kaining gawi asin kunin kaso man daw kaipuhano ninda nin tapang asin asistensya tulos man na magranisa sa iyang opisina bilang sanganian pamayokan Committee on Agriculture sa sanggunian panlungsod kan Legazpi. Nangangapodan man na konsihal na kunin kaso may mga konsumidor na namanotaran na igwanin pagbabago kaya may pang-aabuso sa pagbakal o pagpataw ng presyo kan mga paratienda dyan sa mga maabot na aldaw, tulos man ini na ipaabot sa opisina niya tangan na matawan man nin magkakanigong aksyon. Ano ang mga produkto na kuan, Angie? Yes po. Ano ang mga produkto na naka-subject sa price freeze kang DA? Kung deklara sa LVP ining mga gulayon, mga sira and mga karne kayo ba yan sa price freeze kang Deki lang naglangkaw na presyo kang produkto sa agrikultura? Po. Deki naglangkaw? So far, digdi sa Albay Public Market, wala banda. Paliguan. Yan ang initial na impormasyon. Baka kang baka kasuod mo. Ako, garo. Sa mga paradangog na langan magtaram. Ang lada mo yan, mamirang kilo? 400 plus baga? Hindi, ako nagsasaot. Ano yan, ang i-verify mo daw iyan kung totoo. Isos ko, ang karne naglangkaw ki 30 pesos. Ang kilo, 20 pesos. Garin naman. Iba. Okay. Onan mga commodities na dapat na sa price freeze. An bagas. Sira. Karne. Poultry products. Gulayon. Asukar. Lana. Iyan ang mga dapat face. Iyan dapat salbatan ng buhay din. Di ba? Bagang nagbubalgar. Madali lang tao. Di ka na may ma-react. Hello, good morning. Hello? Yes, sir. Andre? Iyan na dahil naglangkaw ang Barakalon dyan sa saudang kang Albay. Sige daw, sir. Anong mga experience mo? Ang langkaw, isang Legazpi, barato. Nadaraga, barato. So mga lada, susuwa, kamatis, sibuyas, gabos ng mga gulay, barato naman. Salbay. Sa Albay, saka ang presyo dyan, saud na daw kamo. Maraman din ang presyo dyan kung anong... Ma'am, pero presyo kang kamatis?
So kamatis, manggura no? Isis kong bonbort yan, 30 na. 30 mo ang port? Sa kabaga. Sa kabaga. Awinda. Saka, okay. Salamat, Pigo, ha? Ayun, ako nagsaod ako Legazpi na ako nagsaod. Oh, tamas mura barato sa Legazpi lugod kumpara sa Albay. Iyo. Iyo. Okay, salamat, Migo, ha? Sige, salamat. Oh, thank you. Oh, Angie, Oh, ay nagong mo ito na testimonya kang paradangog ta? yes. Ano? Henry, day nga ni ako nagasaod dyan, grabe kamahalan dyan. Maski ara ni ako sa ako, grabe. Nay, may nagutik talaga da. May nagutik. Oh, ay. Utik yan, sukarne, 200, dati 200, nga na, 250 na. Sulada, kahalangkaw, kinasibuyas. Oh, ano kita? Sa manarali ang baretang an. Aw, ano, mana. So mga tao, ayun, yan, garo na akong kumbinsido ka. Baka may tactics. So mga tao nagkataramis mo, nagkaigo ng paglangkaw kang presyo. Ay ko, okay, oni sa Albay ang presyo kan na monitor. Ang premium rice, 48 kilo ang kilos. Well-milled rice, 44. Regular milled rice, 41. Ang bangos, 133 ang kilo. Tilapia, 150. Galunggong, 150. Alumahan, 250. O 200 gawin din. Ang karne, ang beef, tabi, 300. Ang pork, 220. Ang pork liempo, 220. Ang manok, 170 ang kilo. Ang manok, ang bunay kang manok, 750. Sa tao, libre. Vegetables, onion. Ano nga ng onion sa Bicol? Sibuyas. Sibuyas. 110 ang kilo. Garlic, 150. Bawang. Ginger. Ano nga ni? Ginger. Ano yung laya? Oo, 150. 150. Lada. Ang lada, 200 ang kilo kang lada. So monitor, asukar refined, 60 pesos ang kilo. Washed, 50. Brown sugar, 47. Lana, ang sarong lapad, 65. Well, Iyan sa monitor. O sa Legazpi. Sa Legazpi, iba man ang presyo digdi. Premium rice, 50 ang kilo. Well-milled, 44. Regular well-milled, 41. Ang bangos, 135. Tilapia, 155. Galunggong, 175. Mahal sa Legazpi, alumahan, 120. Natayarog sa inyo sa nasira na monitor. Kadakol kan sira dyan Ang karne, sa Legazpi, 400. Beef. Beef, baka yan, baka. Baka. Beef. Beef, 400. Beef brisket, 350. Pork, 250. Pork liempo, 250. Sumanok, 160. O barato kinit sa Albay. Chicken bunay, 750. Onion, 190. 220 ang garlic. Laiya, 170. 210 ang lada. O sa Legazpi yan Sugar, asukar, 80. Ay, malang asukar sa Legazpi. Refined, washed, 53. Brown, 47. Ang lapad kang lana, 60. Natatalapad din. Bako pagkikilo ang lana. Sa tabako, ang presyo, sa tabako nagmonitor 50 ang kilo premium rice, well-milled rice, 45. Regular milled, 42. Bangos, 140. Tilapia, 145. Galunggong, 180. Alumahan, 250. Karning beef, 250. Beef brisket,
350 yon, 340. Pork, 230. Pork, liempo, 230. Manok, 180. Bunay, 750. Ang bunay, pareho ang presyo. Chicken. Ang gulay, onion, sibuyas, 150. Garlic, bawang, 200. Laiya, 160. Lada, 220. Asukar, 53. Was, 50. Brown, 47. Sarong lapad kang cooking oil, 650. Ang aram ko, bigi kilo ini. Sarang, Anji. Yes? Yun yan ang presyo. Mm-mm. Price freeze of basic agricultural necessities in Albay. Resolution number 669-220. Yun yan. Pirmado, Rodel Tornilla Mabe. Ay, Mabe. Mabe. Master in... What ini? It is. Regional Executive Director. Yan ang presyo kan mga barakalon. Okay? Yes. Sige. Thank you, Ito, yun naman tayo may nagbabago. Sige, haputong tadaw ang tao kung kumusta sa ng experience sa mga saudara sa bit niya to. Yo. Haputong tadaw ang tao. Let the experience, ano nga nang para saod? Marketers. Yeah. Ano yan? React. Okay, thank you, Angie. Sa report. Ano dyan sa lahat? Story din sa Albay Public Market, Ans Galero, DCGB. Pangyayari sa Maabaka. Yan tabi, mga tugang-an sa tuya na presyo kan mga barakalo na minonitor na naka-price freeze. Ngunyan tabi na mga panahon. Madali lang ta. Ma-commercial na kami ni Jing. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Ngunyan po nga daw. Aram daw din do kung ano ang function kan sa tuyang liwoy. Aram din do kung nata kita may liwoy. Saliva, may function pala niyan. Susog po mga tugang sa mga eksperto. Ang saliva, sa tabi na clear liquid, nayaon po mga tugang sa satuya na salivary glands, nayaon po sa ngimot. Ang saliva, may importanteng parte sa body health nin tao. Ini po databi, kadaklan kan sinabi ng liwoy, tubig yan. Pero ang saliva contains important substances na sa tuyang mga lawas kinakaipuan sa pag-digest, pagtunaw nin pagkaon, asin po mga tugang pagmantiner nan sa tuyang ngipon matagas. Ang saliva daatabi mga tugang nagkakatabang para imantiner na dumog asin komportable an sa tuyang ngimot. Yung mananggad imagine mo daw na ang ngimot mamara. Ano nang kabugtakan kang adi? Number 2, nakakatabang ini sa satuyang pagsapa. Pagnamit asin paghalon. Yan. Pagsapa niya to, nakakatabang para iyan gari, pigmimix man ang pagsapa mo kan saliva. Pagnamit buda mga tugang nakakatabang siya para sa tuya na paghalon. Ang saliva daatabi naglalaban nin germs. Asin nakakapreventar mga tugang nin bad breath. Ini po igwanin proteins asin minerals na nakaprotekta kan sa tuya na tooth enamel. Asin nakapreventar po nin tooth decay asin gum disease. Siring man ang saliva daatabi nakakatabang para may bugtak sa tamang posisyon an sa tuya po na mga dentures. Yung mananggad habang da kita nagsasapa asin nagkakaon mga tugang nagproducer nin saliva an sa tuyang imot. Siring man po kan sa tuyang pagtaram nagproducer man nin saliva dahilan mga tugang taini nakakatabang po para maghalnas an sa tuyang dila. Iyam palang imagine mo mananggad kung di ka kiliboy ano daw adi salbatan ng ragkot gayon kan mga hahalunon ta buda kan sa tuyang sasapaon maganon pag malang ragkot. Paningit sa
sa Morning Hirit. Iyan ang mga dagdag karaman sa Morning Hirit. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Didi Cabredo. Hinibo niyang produktibo, at mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehan diri sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Papangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Papangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro, ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Papangon
bawat araw, di ka lang gigising, babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Magayon ang boss kitong nagkanta, no? Babangon tayo. Rinaot mo ngayon, logo. O, sandali. Si Dr. Chris Giana nag-text. Sabi niya, nice info. May digestive enzyme iyan na pigaapod na Thailand. Thailand. Yan, Thailand. Sa initial stage da tabi kan digestion ang nagupoon sang imot. Matali o matibayo ka, Dr. Chris. Talaga. Migo, good morning, tabi sa imo. Iyan na liwoy ta, ikaw kipigapo da tabi na digestive enzymes na Thailand. Ian mo ta, iyo tabi ang initial stage mga tugang kan digestion. Sa pagsapa bagajing, iyo da tabi ng purpose. Kaya nga kung dai kang kung dai ngayang liwoy, malulugad ngayang halunan mo. Iyo man ang Magaparahalon ka kidaig-daigkuan, kung daig kang liwoy, pagparasapa ka. Sa paghalon mo, magakaigwa ki mararapture an sa imong halunan. May purpose, marayon talaga mga tugang anmal na Diyos. Imagine, tinaon ang kita ki komportabling pagkaon. Mga tugang na komportabling paghalon, komportabling pagsapa. Thank you, tabi, Dr. Chris. Yan pala na enzyme na yan, Thailand. Saro po sa mga yaon po sa tuyang liwoy. Okay. Alas 6 oras, mga tugang sa Pilipinas. GB News Express. Mga baratang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baratang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baratang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga darakulang bareta. BBN, DCGB, padagos ang preparasyon sa gigibuhon na relief operation sa mga biktima kada minaging bagyong Rolly asin Ulysses. Media practitioner, basic first aid training, papanginutan kan Bureau of Fire Protection, PIA, asin iba pa. Sa lado nasyonal, sobra pong 1,000 nadagdag na panibagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Apisar kang SRP, sa Luzon, aumento sa presyo kan karne asin gulayo nanotaran. Special non-working days sa nagkape ng lugar sa nasyon pigdeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa lado nasyonal, Russia, inakusaran ang Estados Unidos na naglaog sa kadagatan na sakop kan sa indang teritoryo. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakulang bareta. Padagos ngunyan ang preparasyon kan PBN DCGB sa gigibuhon na relief operation sa mga biktima kada minaging bagyong Rolly asin Ulysses. Katabang kan mga donors asin iba pang mga stakeholders sobra po sa 280 na pamilya nin mga indigenous people sa Tiwi Albay. Ang punteryang tawanan ng ayuda na kumpuesto nin bagas, dilata, asin, hygiene kits, kasarabayan, iba pang klaseng ready-to-eat foods na iyon pwedeng itao sa mga ini. Ang mga IPs ang napiling maging recipiente kang relief operation sa paginin operation daramayan. Tanganing matawanan man ini nintabang lalo na tang kadaklan kan mga ini. Dahil madintultol na istaran asin hanap buhay. Sa panginginot po kan Bureau of Fire Protection, Philippine Information Agency, asin iba pa, nakatalaan na gibuhon ang media practitioners basic first aid training may relasyon sa first aid on remote location,
post-typhoon as in workstation sa aga sa ungunya na daw sa Pacific Mall, Legazpi City. Sinabi ni Fire Inspector Aramis Balde, tagapagtaram kan Bureau of Fire Regional Office na kamautan kay na matawanan ang media din first aid skills lalo na sa emergency disaster journalism as in workplace. Sayang sinabi na importante ini para sa media lalo na kung ang mga nasa luwas para maghanap ng informasyon para sa publiko. 25 sanang practitioners ang pinagkakaipuhan na magpartisipar. As in pinaglaoman na mapartisipar sa nasabing aktibidad. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga bareta, sarong minor de edad, arestado po sa kaso nin panlulupig sa Daraga Albay. Renz Luna sa detalye. Arestado ang sarong minor de edad digdi sa Banuan ng Daraga sa kasong panlulupig. Kaso hapon sa bisa ni mandamiento de arresto na ipinag-issue di Honorable Judge Jose Camacho Evan, Presiding Judge kang RTC Branch 9 Legazpi City, ipinag-arestar ang sarong minor de edad na tuyutan ng na pagpangaranan asin na ini may kasong panlulupig. Pilang edad? 16 years old tabi VP. 16 years old, akusado sa kasong panlulupig. Roger sarong grade 9 student, asin taga digdi sarong barangay digdi sa Daraga Albay. Asin sa iyang kaso na igwang kasong panlulupig na igwang piyansa na mabot sa 200,000 pesos. Ayon sa ngunyan, nasa ipatura naman kan Daraga PNP ang naunambitan ng persona para sa magkakanigong disposisyon. Pada kita Bareta, Renz Luna, DCGP News. Mientras tanto, sa ropong government employee, ginamit ang sa iyang retrato sa FB kan sarong fake account para makapanubli nin kwarta asin mang chat nin mga malisyosong conversation. Lowens Barcena sa detalye. Iprinentera aligado kan daing mga maginibong individual ang pandok kan sarong government employee ngani na makapangagad o kaya makapanubli ning kwarta asin mang chat nin mga malalaswa sa sarong lalaki sa paagi kan paggibo din fake account sa Facebook. Pasado sa police record kan Legazpi City PNP, nagreklamo ang sarong government employee na si Danica Ortonio E. Villaflor, 25 anyos, Daraga, government employee na taga Barangay Pigcali, Legazpi City, na may naggibo aligada ng fake account o dummy account sa Facebook na nagngangarang certain Nica Monreal asin nagsaging-sagid na siya ini sa paagi kan paggamit kan sa iyang picture. Pasado sa reklamo kay ni, ginamit pa ang picture niya sa account na ito para makapanubli ng 3,000 pesos sa na ipinadala sa smart padala sa nagpaisiman sa nang kachat kan fake account na ini na si certain Ramil Bailon na taga Barangay Ditakan Syudad. Apisar kay ni igwapang pinahiling si Bailon na mga malisyosong conversation in dakan fake account na ini sa chat asin nagre-recommendar tayo ni ibang babayi sa Barangay Pigcali. Kung kaya dahil kay ni ang biktima na alarma asin nagreklamo na digdi sa ipatura para magpatabang na malocate ang may kagabuhan nin fake account na ini. Kailan kan sharing na bagay, inirefer na ini kan Legazpi City PNP sa Anti-Cybercrime Unit para sa formal na disposisyon. Yan ang mga dagdag na bareta. Ako po si LBB. Mga chief of police may problema sa polisiya kan Bureau of Jail Management and Penology na bago ipasa sa inda ang preso, dapat may swab test result muna. Jimmy Nasalita sa detalye. May problema ko niyan ang mga hepe ng pulisya pagabot sa mga nasasangatanin kaso asin na mga arestado ang mga akusado kung saan maski may commitment order na ipapasa na sa BJMP hali sa pulis dahil man ang mga ini biga ako kan Bureau of Jail sagko dainin swab test result ang sarong preso. Ang problema, dahil manin pondo digdi ang PNP, ang pamilya kan preso, habo man mag-asumir kan gasto sa swab, kung kaya sa ngunyan, sa na-discovery kan di si GB nyo sa mga ipaturan in pulisya, digdi sa 3rd District, haros kuno-kuno ang mga preso sa mga selda, sa mga hipaturan in pulisya, dahilan sa dayan mga ini, piga ako kan BJMP sa koday nangyayari,
ang pigahagad na rekisito. Kaso hapon, napashare ang DCGB nyo sa Pulangi PNP, panuo na ang mga sildanin mga preso, kung saan kuta na ipapasa na ang ibadigdi sa BGMP, alagad susog sa mga pulis, dahil man ang mga ini i-akseptar ka na Bureau of Jail, sagod dahil kan swab test result. Sa ngunyan ini ang problema, si Isay maasumer kan bayad sa swab test, mantang pag nagkataon, magsusuro pa yan ang mga preso sa mga selda ni na pulisya kung saan ini ang dakulang problema ngunyan kan mga chief of police sa maski sa ina lugar digdi sa Albay. Habang nasa poder pati ini kan PNP na mga preso, natural ang konsumo sa pagkaon kasaro kan mga pulis dahilan sa inda ang mga ini ang pagkaon sa araw-aldaw. Jimmy, Go. ang swab test baga dyan sa BRDRL, libre. Ang kaya lang, igwa dapat nagpa-facilitate dyan sa BJMP, buda sa police, na mag-coordinate sa IATF para i-finalize yan, as in, posibleng mag-ibang resolution na mga preso dadarahon sa konsen dyan para iswab, tangani na maraman kung positibo o negatibo sa, sa COVID. Kay po man sana sa PNP, buda BGMP, an may nagmahigos na mag-coordinate sa IATF, kung anong gigibuhon, day magparaturoom. Wala man nag-esperso gayon kaya. Dapat may nag-i-effort ka yan. Open ang linya ni Director, si Director Noida. Dapat nag-suggest na kan si Dr. Alan, ang swab test bag-asob na sa to, libre. Libre ba ang swab test? Anhapot lang kung saan siya sensinda sa swab para makuhaan ki samples. May bayad may unlibre garo sa mga Di pa man akong naaraman na may bayad din sa probinsya Canalbay. Di pa akong naaraman Tambi RDR, libre ang swab test yan. Di pa akong naaraman Sinabi mismo ni Dr. Alan yan, libre ang swab test sa BRDRL. May miskomunikasyon basta. Yan ang problema digdi nagalat man so pulis na ako ay so BGMP nagalat man kan swab test result. Sige kayong haralatan, dahil kinag-i-effort na makihoron sa IATF. Okay, sige, tayo coordinate yan. Yan ay matapos ang problema nindang yan. Jimmy na salita, DCGB nyo. 15 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga, Gobernador Al Francis Bitsara hinagad sa unta probinsyal. Natugutan siyang maglaog sa sarong MOA para makaresibin ng 10 million pesos na kantidad ni asistensya pinansyal. Ans Galero sa detalye. Ipinag-endorso na kan opisina ni Gobernador Al Francis Bitsara sa Sanggunian Panalawigan kan Albayan sa iyang kahagadan, partikular na sa pamayon ni Vice Gobernador Atty. Elsie Grex Lagman na tugutan siya na maglaog asin magpirma ni Memorandum of Agreement sa pagultanan kan Office of the President asin man kan Gobyerno Provincial kan Albay may kinaraman sa pagtao kaini ni 10 million pesos kantidad in asistensya pinansyal. Kasuod sa naging regular na sesyon kan Junta Provincial tulos nang ipinag-refer ang bagay na ini sa Committee on Laws and Oversight sa pamayon ni kinatawan Victor Ziga Jr. kung saan pag-aadalan ini kan sa indang committee basin aramon kung para sa ining 10 million pesos kantidad nin asistensya pinansyal gikan nga sa opisina kan sa tuyang presidente. Sa ngunyan na duy naglalauman na tulos-tulos man na maipasar ini o kaya matawanan nin autorisasyon ang gobernador na maglaog sa MOA ini na lalo pa ngunyan na araman kan Sanggunian Panalawigan na dakulaan magiging tabang kan 10 million pesos na ini sa pagpadalagan pa kan probinsya lalo pang kadakulman ang nangyaring kalamidad kan mga nakalihis na aldaw. Siniguro ni kinatawan Ziga na makondusir siya nin magkakanigong hearing asin meeting na ikinaraman sa bagay na ini asin naaramon talaga kung para sa nasiring na bagay. Dagdag na pareta, Ans Galero, DCGB. GB News Express. GB News Express. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa
ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Defex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa Fabcon Kong Charcoal Protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Feel mo panalo sa Coke Studio. Feel mo, input code ISEN. Pwede ka manalo. Panalo everyday, every week may 50K. Grand prize ng 1 million. Panalo sa Coke Studio. Walang extra, I feel ya. Walang load, I feel ya. Stuck sa bahay, I feel ya. Panalo sa Coke Studio. Promo duration is from September 7, 2020 to November 28, 2020 per DOH FDA CFR permit number 0737 series of 2020. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Fresh ka tuna. Mabigat, Mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Magaan. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Anumang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Bawat araw, di ka lang gigising. Babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na.
scientifically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509, series of 2020. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. 1, 2, 3. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-Vicks na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8, siyam. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan.
Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, sobra po sa Sangribo, sa Giraray ang panibagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sauring datos kan Department of Health, winabot sa 421,722 unconfirmed cases ka nakakaulakit na helang sa nasyon. Sa nasabing bilang, 26,745 o 6.3% ang aktibong kaso. Sinabi kan ahensya na 1,118 ang bagong narehistrong kaso din COVID-19 sa nasyon. 83.7% sa active COVID-19 cases ang mild, 7.9% ang asymptomatic, mantang 0.25% ang moderate, 2.8% ang severe, mantang 5.3% ang nasa critical na kondisyon. 12 ang narehistrong nagadan kung kaya suminakat sa 8,185 o 1.94% ang COVID-19 related deaths sa nasyon. Sigon sa WHO o kaya sigon sa DOH, 196 man ang narahay sa COVID-19. Dahilan digdi suminakat na sa 386,792 o 91.7% ang total recoveries kan COVID-19 sa Pilipinas. Nagkakaigwa pa manggiraray na aumento sa presyo ng karne asin gulayon sa Luzon, afisar kan pinapaotob na price freeze. Base sa report, palabaw pang suggested retail price o palabaw pa sa suggested retail price o SRP ang presyo kan karne asin gulayon sa nagkaperang saudan sa Metro Manila. Apisar kan pigdeklarar na state of calamity dahilan sa nakaaging bagyo. Konsain automatikong efektibo ang price freeze sa presyo kan pangenot na mga barakalon. Napag-arama na nagkakawat sa 350 sagkod 380 ang presyo kan kada kilo nin karning baka, mantang nasa 300 sana ang SRP para sa kada kilo kaini. Halos nagkapira sa presyo kan baka asin orig kung saan puminakol sa 380 ang presyo kan kada kilo nin pigi asin kasim, mantang nasa 260 pesos man sana ang kilo sa SRP kaini. Dagdubli man ang presyo kan kada kilo nin gulayon. Nagdeklarar po si Presidente Rodrigo Duterte nin panibago na mga special non-working holiday sa nagkaperang lugar sa Pilipinas sa ngunya na bulan ni Nobyembre asin Disyembre. Base po sa dokumentong ipinaluwas kan Office of the President, ang special non-working days iyon ipapautob sa mga minasunod na petsa asin lugar. Nobyembre 25, Maragusan, Davao de Oro,
para sa selebrasyon kan founding anniversary sa lugar. Nobyembre 26, Dasmariñas, Cavite para selebrasyon kan founding anniversary sa lugar. Disyembre 4, Cebu Province para sa kumpleanyo ni dating gobernador asin Senador Sergio Osmeña Jr. Disyembre 10, Mikawayan, Bulacan para sa araw ng lungsod ng Mikawayan asin Disyembre 16, Calatagan, Batangas para sa selebrasyon kan founding anniversary kan lugar. Mga lisensyanin mga punerarya asin establishmento na nadadakop na mag-iirinuman tatanggalon sigon kay Mayor Isko Moreno. Maigpit na pinatanida ni Manila City Mayor Francisco Isko Moreno de Magoso ang mga may sarili nin punerarya asin mga establishmento sa syudad pati na ang mga kapulisan may kinaraman sa pag-iinom sa mga pampublikong lugar sa syudad. Sinugo kan alkalde sinda Bureau of Permits Director Levi Facundo asin Manila Police District Deputy Director Colonel Narciso Domingo na mag-ikot asin dakopon ang mga establishmentong day nagsusunod sa ordinansa kan syudad. Ang gabos daw na puneraryang nagpapainom kinakaipuhan na kansilaron ang permiso kung mapatulayan na nagbayular sa sinabi ng ordinansa. Day ki exception may kinaraman digdi kasi say man na pwedeng magbayular. Sayang tinamanin doon na base sa nasabing ordinansa, maigpit ay pinagbabawal sa syudad nin Manila ang pag-iinom sa mga establishmento, kaiban ang mga restaurant, pansiteria, karinderia, hotel, bar, siring man ang mga gilid nin mga tinampo o makaya mga eskinita na pag-araman na ini ang nariparo kang alkalde kang ini mag-iikot asin igwanin na patunayan na nahiling na may mga bayolasyon. Kaya tinawanin doon na one strike policy sana ang dapat na gibuhon asin ang sisay man na magbabayolar tatanggalon ang precinct commander sa sinabi ng syudad. Kaya tinawanin doon na ang sinabi ng pagbabawal yung base pa manggiraray sa paghigpit kan lokal na gobyerno dahilan tapad dagos pa manggiraray ang patakot kan COVID-19 sa siyudad kan Manila. Siring man ang posibilidad na maglangkaw giraray ini sa kada bes na igwanin pagtripon asin pagharampangan ang mga tao. Piglinaw po kan DSWD na pighidali na ninda ang release kan daay pa nagagamit na pondo. Inang naging reaction DSWD spokesperson Irene Dumlao matapos magluwas ang Senado o magluwas sa Senado ng resolusyon kung saan pipakaskasan kay ni ang DSWD sa pagpaluwas kan 83 billion pesos na kantidad in unused fund. Sinabi ni Dumlao na pigigibo kan DSWD ang gabos na sa endang makakaya para pautuban iba-ibang mga programa tanganing matabangan ang pinakatios na pamilya na apektado kan COVID-19 asin kan mga nakaaging bagyo. Katakod kay ni aminado si Dumlao na igwanin 83 billion pesos na pondo anday pa na didistribuer sa mga kwalipikadong beneficiaryo kay ni. Sinabi ni Dumlao na 75 billion pesos kay ni ang nakatagama para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps asin iba pang mga programa. Oras sa Pilipinas, alas 6:36. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogrow. Kompletong Nutrichan para grow happy. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Joy. Iwas germs. Iwas sakit.
Maabot po sa 1.2 billion pesos ang kantidad na gagastuson kan Department of Education. Tanganing masalidahan ang mga naraot na modules dahilan sa nakaaging bagyo. Sigon kay Education Secretary Junior Briones na kay puan masalidahan ang mga naraot na supplementary learning materials lalo na itong gagamiton para sa masunod na taon. Katakod kay ni nanindugan si Briones na daing gagastuson ang mga paratokdo asin estudyante para sa mga naraot na modules dahil sa pagrapado kan bagyo. Mantang sinabi kan secretary na pinagonsiderar naman kan DepEd na bawasan ang paggamit ng printed learning materials dahil sa dakula ang fundo na kaipuan digdi asin day manin nakakarahay o day man ini nakakarahay sa kapalibutan. Ano ba pang mga bareta masunod makalipas lang kay ni? GB News Express. GB News Express. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home. Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito, nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya, Surf kaya-kaya. May dagdag pa, Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf
Mega Laki. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malabodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malabodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malabodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Akala ko po kasi hindi na po bubuto. Biglang sumabog. Magsindi ko sa akin sumabog! Taon-taon, higit 1,000 buhay ang apektado, napinsala at nasabugan ng paputok. Higit 900 nabulag at nagkatama sa mata. Higit 100 naputulan ng daliri, kamay o braso. Higit 20 at namatay. Isa ayon sa 2013 datos ng DOH. Mahalaga ang buhay. Iwasan ang paputok. I-report ang bawal na bentahan ng paputok sa PNP Hotline 117 at sa DOH Hotline 165364. Isang paalala mula sa inyong DOH. GB News Express. News Express. GB News Express.
Pinuuna na po mga tugang ni King Felipe o Philip VI kan Spain ang sayang quarantine sarong aldaw matapos magkaigwa ng close contact sa sarong nagpositibo sa COVID-19. Sigon sa Royal House, kansilado ang gabos na aktibidades kang hade sa publiko. Mantang nagsasararam ini sa 10 aldaw na quarantine. Bago maaraman na nakasalak si King Felipe VI sa nasabing COVID-19 positive, pinanginutan kaini ang sarong scientific meeting sa Madrid. Mientras napadagos man ang royal activities ni Queen Letizia asin duwa nindang aki na babayi. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kay News Manager Mar de la Cruz. Good morning, Padi. Good morning, baby. Maging responsable asin gibuhon ang tama. Tulos na mag-isolate kung may duda sa imong kamugtakan. Inanabiso kang Department of Health sa tao kang paglakop ng COVID-19 pandemic. Sigun sa ahensya, importante na maging ligtas para protektado sa diri asin sa pamilya sa nakakaulakit na virus. From pakiramdom kan DCGB, DOA sa singka lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, kapanginot ni Mayor Jun Agos asin kan Sangguniang Bayan para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Nagpatanid po ang DTI na posibleng pagmultahon daw ng 2 milyon ang sistema na mabayular sa price freeze sa mga panginot na barakalon mantag na sa irarom kang State of Calamity ang Luzon. Sigon kay Trade Secretary Ramon Lopez, igwang suggested retail price o SRP na piglalatag bago pigdeklar ni Presidente Rodrigo Duterte ang State of Calamity. Sinabi niyang padagos ang full compliance kan mga manufacturers asin nakakadilihensya pamansindan in halangkaw. Pero rin doon ni Lopez na importanteng di maghiro sa presyo ang masuhay sa price freeze. Mahagadan paliwanag kung nata day sinda dapat pagmultahan nin 1,000 sagkod 2 milyon pesos. Yan po ang alas 7 o kaya alas 6 na bareta, digdi po sa DCGB. Sa pangaran po ni News Manager Mar de la Cruz, asin po News Director Edwin Peralta nagsurat kan bareta, asin po ang report kan mga pagiriba hali po dyan sa luwas. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Inuman ng kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako.
Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actimate Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan. Kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original.
may tapang na di susuko. 7.6 million Filipino families have gone hungry during this pandemic. This Christmas, Spark Home by sponsoring a family's Noche Buena meal. Search Brand Aid on the Lazada app to make a donation. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes. Ano man yan, Jing? Napait mo na, Jing. Friends. Yes, baby. Saga na lang yan. Okay, saga na. Pinatadaan kita ni Bonjing sarong minuto. Sarong kurit. Umuyan mo ko tan sarong minuto, kaya paman ko ta. Dahil na. Sayang. Kaskasan ta ko ta na. Gari ka palang kanso. Makas ka sa pagtaram. Gari ka palang kanso OBB kang CBB kan mga commercial ta. So, no approve therapeutic claims. Ang matay, gapat sa mga uli na sakit. Ang balitang ito, hindi gapat sa mga uli na sakit. O, saga na lang. Saga. Okay. O, short lang, thank you O, salamat pa lang po sa additional donations tabi kan sarong Professor tabi sa Bicol University College of Arts and Letters. May use clothes pa. Hinatod sa DCGB kaso hapon. Thank you, Tabi, sir. Anonymous. Professor yan sa Biocal. Anonymous po ng Villamor Subdivision, Legazpi, 500. Asaka po, so 1,500 po. Anonymous na donor. Hali po sa opisina kan City Budget. City Budget kan City Hall, kan Legazpi. Diyan po sa City Budget Office, may nagpadara po na 1,500 pesos. Salamaton, Tabi, sir, sa imong donasyon. Okay, sa iba pa, Tabi, na mga used clothings, yaraon po digdi sa samoyang kwan. Sa aga na po kita kayan, mapo na mag-distribuer. Mga tugang kan sa tuya, Tabi, na mga tabang sa mga IPs. Duman po sa TV Albay. Naghahanap o garing ako ngunyan kit da kulang truck. Nakargahan mga tugang kan sa tuya, Tabi, na mga donation. Okay? Happy birthday po kay Jed Hakbang. So, makuapo ni Ate Mer. Ate Mer, good morning, Tabi. Happy birthday kay Jed. Happy birthday. Ngunyan pong aldaw. Boda, happy birthday kay Kuya Orly Ispihon. Diyan po sa Bakakay, Albay. Kuya Orly, happy birthday. Ngunyan palanan sa imong birthday. Orly Ispihon, diyan po sa Bakakay, Albay. Boda, good morning kay June Apuya, kang rinilisan bonot, perming nakatutok daw sa DCGB. Okay? Salamat po kan sa inyong pagantabay. Hali pa lang kay Ate LC, so greetings na tinext ni para kay Jed Hakbang. Happy birthday. Carlito Ponsalan ng Provincial Information Office. Happy birthday. At saka happy golden birthday kay Daisy Osial Carino ng Palanog, Kamalig, from loving pamangkins Tricia, Dem, Nicole, and Xander. Happy 50th birthday po, Daisy Osial Carino. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30. Tod mga tugang, kadakol kitang mga issues na nakalista. Sa tuyang ipa-follow up tamoy. Kung reklamo kang police, buda kang BGMP, ining mga swab test na ini, na required kang BGMP. Aloy nanday pa rin na-resolveran. Ano ba yan? Mga dyan sa mahapot kita sa BGMP, buda sa police. Buda po dantado si Director, Director Noida kan IATF. Susko. Pero mas nakamong sa nga kan DILG. Dahil hindi na natapos ang problema nga sa swab test ng kan mga preso. Libre man sa na dyan sa BRDRL. Libre pang swab testing sa BRDRL. Dahil po siya nagkukolekta dyan kaya ano man nabayad. Proseso man sa nang kay Puanindo dyan. Tod, 7:30, babalikan tayo yan. Buda, Tabi, so APEC, oy, mga amigo sa APEC, nataman ta na bumutol mang kamo, ngunyan tabing mga panahon na ini. Sabi baga ni Digong, bawal da magputol ngunanin serbisyo sa kuryente. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner. Mamaya po yan. Daan hapon. Karamihan sa imo. Bayad mo, sigurado.
Maawot kan APEC na mapagian ang pagbayad kan APEC bill sa Rapu-Rapu Asinbatan. SenPay. Magbayad sa mga minasunod na napiling tindahan na may kontrata sa APEC. Darahon lamang ang bill sa tindahan asin duwa na magbayad. Given Gray Store, Purok 2, Batan, Rapu-Rapu, Albay. Erson Store, Purok 4, Pat Mariano Street,